Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara. Tikilluaritsi Inussivimmut. Ullumikkut unamminerit pingajussaat ingerlanneqartussamut K-33 Qaqortuminngaanniit unammissillugu U20 GSS Nuumminngaanniit. Uku unamminerit siuliini immaqa eqqaamallaartuugutsigit siulliullutik unamminikuupput arnani Nuuk Nuumminngaanniit unamminikuullugu Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit. Tassanilu ajugaapput Nuuk 21-11. Kaptajnspiller tulloqqagaalluni Nanna Chemnitz Frederiksen. Unamminerup aappaani angutit unamminikuupput. Nuuk Nuumminngaanniit unamminikuullugu SAK Sisimiuniit. Tassani Nuuk ajugaavoq 36-29, tassanilu unammilluarnerpaatut toqqagaanikuuvoq Archibald Lennert SAK-minngaanniit. Kimmi, ukua unammisut pissanganartussaassapput, medaljiannannissamut periarfissaqarneri U20 GSS-ip immaqa illit eqqaanerulaarsinnaassavat aakkua takutippaat. Ja, aap, uani pappialassatsigut suli U20 trinngorniunnissamut suli periarfissaqarami, uanilu K-33-mut pointinik marlunnik pissarsisariaqarpoq tassunga angutissagunik. Imaakkami ullumi unamminermi NÛK N-48 unammineranni, NÛK målit qulinik ajugaagami tassanilu Nagdlunguaq minus 33-qalerluni målitigut. Taava, GSS U20 to pointinnassinnaaguni ullumikkut trinngorniunnissamut angussinnaanngussagami. Taanna pissanganartortarivaa ullumikkut. Ukua K-33-kkut inissisimanerat aamma uani ajorsarnaveersaartariaqarput, medaljiannannissamut periarfissaqarniarunik ilaa. Tassa K-33 uani sikaripajaareeqqava taamatut oqarsinnaavugut uani målitigut plus 3-qqapput tassa imaappoq. Una trinngorniunnissamut inissaq Nagdlunguullu U20 GSS taanna uani unammineq naammasseriarpat inissittussanngussapput taakkunani, taakku marluk arlaat. Pissanganarporlu U20 GSS qanoq taktikkeqarlutik sassarumaarnersut K-33 aamma ukua misilittagartoortai Miakkut Kertaaqqakkut, arlaatigut iliuuseqarfiginiarneqarnersut tassuunami timikkut immaqa, nukittunerunerat, takuneqarsinnaareerpoq. Taamaakkaluartoq U20 GSS niviarsiaqqat inuusuttut arsartui sukkasoorpaalunnik arsartoqarput. Arpannikkut unamminerussanerput immaqaluunniit, nukissornerussanerput. Ja, nukissornerussanersut immaqaluunniit silatusaarnikkut arlaatigut. Taanna pissanganarpoq qanoq unammineq ikkumaarnersoq. Uani takuarput isertitsinerpaat, topscorerlistiaani. Kikkut qassinik isertitaqarsimanersut. Kingumut qivialaarutta una sapaatip akunnera unammersuarfigisap qanoq ingerlasimanera naatsumik immaqa oqaatigisinnaassavarput. K-33 ukiuni kingullerni takullattaalernikuusarput tassani arsartoq Mia Ege Rasmussen uteqqinnikuuvoq Qaqortumut ukiorpassuit Qallunaat Nunaanni atuarsinnarluni. Taanna assut K-33-mi arsartut pingaarnerpaattut inissisimavoq, qanoq taanna illit nalilersinnaaviuk? Tassa pingaaruteqarluinnartutut oqaatigisinnaavarput aamma uani angerlarsimaffimminni Qaqortumi sungiusarnerit ingerlattarlugit, tassami ukiut kingulliit aallartisarnerit annertuumik peqataaffiginikuuai maannakkullu bænkimi, tassami taanna paasilluanngilaa qanoq sivisutigisumik sungiusaasoq atuussimanersoq. Oqaannarsinnaavunga Mia sunniuteqangaatsiarnikuuvoq ukunani K-33. Aakkua isorput siulliullutik K-33 Qaqortuminngaanniit. Tassani aamma eqqaalaarsinnaavarput Miap saniatigut Gerda Ingemann Ilulissani najugaqarluni K-33-mut unammeqataavoq. Assut isersimeraangami saassussineq assut, saassussinermi assut aqutsittarpippoq. Aap, taamaappoq ippassarlu uppernaruaqisumik aamma arsartut ilaat K-33-meersut ilaat ajoquserpoq uanilu unamminermi peqataasinnaanngitsutut aamma nalunaaqutigineqarsimalluni uani pappilissat pisatsinni. Tassa ullumi Pipi Lund Kielsen ippassaq iseqquni annersillugu ullumikkut ilaassanngilaq, bænkimi issiaqataavoq, taassuma saniatigut nummer 3, Nivi Wiele, aamma oversideriuvoq ullumikkut. Ukua immaqa aamma eqqaapallalaarsinnaavagut unammisassaat U20 GSS-ininngaanniit inuusuttuararpassuit assut siunissami neriunaatilipassuit ilaapput. Taakkunani kikkunukua aamma maluginiartussaagut. Ullut kingulliit arsarluaqattaartut immaqa Hanna Stenholt Petersen sukkassutsini atorlugu silataani arsartuusoq. Sukkatsereerluni takkukkaangami assersuisunut unitsikkuminaattarpoq. Taamatuttaaq Naja Heilmann piumalluinnaraangami taavalu piffissaq takkukkaangat iluatsiffeqartorujussuusarpoq, neriuppugut ullumi aamma taanna takoqqikkumaarlugu. Taava assersuinermi Aili Lukassen, taamatuttaaq Lulu Kleemann, taakku ukunani inuusuttuni assersuinermi assut isumaqartarput. Taava aamma Aviana Johnsen talerpiata tungaani backimi arsartartoq, taanna aamma ullut kingulliit isertitseriartarnermigut inissisimalluartarpoq. Uku aamma immaqa eqqaalaarsinnaavagut aquttui, målimiittui, K-33-mi assut aallartilluartartoq Susie Larsen. Taanna aamma kissalluaraangami assut tigooraasarpoq. Aap. Taassumalu saniatigut paarlatsigisartagaa Maja ila Motzfeldt Skovgaard. Ja. Aamma taanna aallartilluaraangami assut tigooraangaatsiartarpoq. Illuatungaani aamma ukua makkerpar taamatut taassagaanni Jalina Jakobsen aammalu Ivana L. Petersen paarlaattarneri piffissaq eqqoraangami aamma ajunngitsorujussuarmik målimiittuusarput. Naak inuusuttunnguugaluarlutik ukua inersimasunut unammillutik tigooqqaalaavittarneri assut nuannerpoq. Unamminermi aqutsisuussapput, dommeriussapput Erne Rasmussen Johansen taavalu Inuk Sørensen. Assut ukua U20 GSS-ikkut eqqaalaassagutsigit, unammersuarneq tamaat isigalugu tupaallaatissatut taasinnaavagut inuusukkaluaqalutik assut arsartariaasertik sungiusarluarsimavaat, taavalu taanna upperalugu arsartariaaseq unammersuarneq tamaat kinguaraluaraangamilluunniit taanna arsartariaaseq sanimut arsaq mikisaqattaapallallugu maluginiarnarpoq taanna assut atoraat. Tassani Utaqqisinnaassuseqarlutik arsaq ingerlakkaagamikku. Taavalu periarfissaq annertuneq ujartuleraangamikku. Imaat isertitseriarnissamut periarfissaq annertuneq pissarsiarigamikku unitsikkuminaassisarput tassuunakkut unammisaat allannguisariaqarnikkut iliuuseqartittarpaat. Uani takussavarput kikkut isersimaqqaarumaarnersut. Ippassaq unamminerminni K-33-kkut assut iluatseqattaarpaat. Gerda Ingemann qeqqaniittooriarluni Mia Egede Rasmussen højrebackimi inissisimasoq. Paarlaattarput krydserlutik, krydsini taasartagaanni. Taava taamaalillutik arsaq ingerlaartipallattarpaat. Mia måleriarsinnaagaangat måleriartarpoq. Taamaanngippat ingerlaqqittarpaa Borna Motzfeldtimut. Taamaalilluni taakani isuatungaani ammarataartarpoq. Tassani U20 GSS-ikkut piareersimaffigisariaqassavaat immaqa taanna K-33 taama arsartariaasia. Aap. Uani immaqa taajupallassinnaavagut, K-33 isersimaqqaartui. U20-llu. Isuatungaani Susanne Sportheim, taava Mia Egede Rasmussen, Gerda Ingemann, Borna Motzfeldt, fløjimi. Irina Petrussen. Irina Petrussen. Ja. Målini aallarteqqaarpoq Maja Motzfeldt Skovgaard. Kimmi uani takuarput ingerlaannaq U20 GSS iliuuseqartut. Aap. Tassani sassasillutik mandsoptimmi taasartagaat Gerda aammalu Mia Rasmussen siuaqqaffigivaat tassani, immaqa oqarluaannarani mattutivillugit, arsarnermiit illikartillugit. Tassanili forsvarit sisamaasut tulanngasut piareersimalluarnissaat aamma pingaaruteqarluinnarpoq arsaffik anginerusuusilertarami taamaasilluni sisamaannanngoraanni. Aviana. Isertitani siulleq. Aviana Johnsen. Torrallaavillugu. Assut Aviana isaatitsinngaatsiarpoq una unammersuarneq. Aap. Imaat måleriartarneri, sakkortusarput ilaa. Aap, taavalu una håndledia paffia nikittarnerani assut inissiillaqqilluni. Borna Motzfeldt. Aamma tassani maluginiassavarput Borna Motzfeldtip akisussaafferujussuaq paarilertussaassavaa uani uku silataaniittoqatit paaritinnerani. Aap. Uani paaritikkunaraluarpoq. Aali Lukassen. Straffemik kinguneqangajassinnaavoq. Ja, titarnerup iluaniilluni assersuisoq. Uani assut pissanganarpoq U20 GSS taamatut aallartinnerat akisussaaffik ingerlaannaq tiguaat una unammineq ajugaarusullugu arlaannik iliuuseqartariaqaramik. Tulanngaannaraluarunik 6-0-erlutik, Mia ungasiani måleqattaarsinnaagami. Aap. Taamatut taakku Gerda arsarnermi aqutsilluarnermi aamma ilani periarfissaqattaarsinnaalluni. Pissanganarpoq qanoq sivisutigisumik una attanneqarsinnaassanersoq. Iluatsingajavillugu. Tassani pingaaruteqassagunarpoq K-33-kkunnut uippakajaarpallaalinnginnissaq taavalu eqqissillutik ammaaniarnerit ingerlattarnissaat. Aap. Una immaqa takukunanngilarput uani unammersuarnermi immaqa aamma aatsaat takuarput taamatut arsartoqartoq. Jelina Jakobsen, annaassillualaarpoq. Jelina aamma aallartilluaraangami assut tigooraasarpoq. Taamatuttaaq Maja. Maja Motzfeldt. Neriunarpoq una unammineq naavillugu pissangatitaalaassalluta. Taamaappoq. Anna Motzfeldt. Naggaterpiaani aatsaat Aalajangiisoqariasaassappat unammineq una pissanganassaaq, immaqa aamma Nagdlunguakkunnut una unammineq soqutiginarsimassaaq. Taamaappoq. Uani U20 GSS-ikkut pissanganassappat qanoq arsartariaaseq atussaneraat taavalu uku K-33 qeqqaniit sisamat taakku nukittuugamik taanna arlaatigut saassussinermi ammarniartariaqartassavaat. Taamaattuinnarpoq. Arsaq sukkasuumik nikiseqattaapallannissaa taavalu eqqarsarluarnikkut måleriarneri. Soorlu uani periarfissamik pissarsigaluarput kisiannili isertinngitsoorlugu ajunngitsumik periarfissarsiortaraluarput målit apuunnissaat taanna amigaatigiinnarpasippaat. Takussavarput qanoq ammariaaseqassanersut imaluunniit arsaq ingerlaartiinnarlugu. Aana ingerlaartippaat. Tassa taamatut taktikkia tassa tassaniippoq U20 GSS-ikkut, kukkutinniarsarissavaat uniortinniarsaralugillu, taava taanna oqarsinnaavugut immaqa assersuinertik iluatsikkaat uani takuarput. Taavalu immaqa assoroornerpaanatik, tassami ukua aamma sassasillutik imaat assersuisut imatut arpaqattaarujussuanngillat tassuunakkut aamma nukinnik immaqa akuataarinnissinnaallutik. Aviana Johnsen itertitami aappassaa. Aviana avataaniissinnaavoq aamma flooringimiissinnaavoq tamaasa assut pikkoriffigivai. Tassa. Oqaloqatiginnikkut paatsoortoqarpoq tassa. Ajunnguaq Lyberth Veteran. Pia ajunngivissumik appakattaarluarpoq una amigaatigiinnarpasippaa målinut apuunnissaa. Pia aamma inuusuttuarannguuvoq, ukunani immaqa nukarlersaat ilaanniippoq målimiittuusorlu Jalina. Taakku assut aamma siunissami malinnaavigissallugu pissanganarput. U33 periarfissarsiorpoq. Soorlu aamma titarneq tummarpasikkami. Taakku isuatigut soorlu isumaqatigiissutinik ilaasimasoq. Isuani måleriarnerit pisassasut. Tassani forsvarimi maluginiarpakka assororfigerujussuarneq ajoraanni. Qeqqa matuinnarlugu sinaaniit akueriinnarpasippaat. Aap. Måleriarsinnaasut, aap. Aana, kusanarluinnartumik Najaaq qaangiigaluarpoq, suli arsaq paarivaat. Hanna Mia I. Rasmussenip Hanna paarivaa. Mia timikkut nukittugami takussavarput unamminerup ingerlanerani qanoq Hanna pulaniarnissi ajornartorsiutigitissaneraa imaluunniit Mia salloqittaqataarsinnaaneraa arlaatigut soorlu takullattaaripput unammersuarnerup ingerlanerani. Aap, taakku aamma piffissami eqquisinnaaneq, qeqqani arsaq aggertut pingaaruteqarluinnarpoq timernissaa taamatut oqartuaannarani. Taakkulu iluatsikkaangamikku aamma arsarneq sukkasooq pilersittarlugu. Jelena Jakobsen. U20 GSS målmand, Jelena. Una pissanganartoq ilagivaat U20 GSS-ikkut unammineq tamaat taamatut assersuissanersut imaluunniit arlaatigut misiliissanersut tulallutik. Uani massakkut allannguinissamut qanoq piffissaa sorinanngilaq, iluatsippajaartutut taaneqarsinnaagami uani minutsit qulingiluat tungaanut ingerlareersoq K-33 sisamaraannarluni isertitaqaqqaarpoq. Hanna strafferluni isertiteriassaaq. Hannap isertitaa siulleq. Tassa isumaqatigiissutertik massakkut iluatsilluaqqavaat U20 GSS-ikkut taamak forsvariaaseqarlutik. Aap. Lulu Kleemann mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. K-33 arsarnut uani sukkatsivissinnaanngitsutut iluseqartippaat imatut paasillugu arsaq natermut tutseqattaarnerani aamma arsarneq sukkatsinnissaanut ajornakusoortarami. Aamma pissanganarpoq nukissat ukua K-33 saassussisoq taakku sisamat qanoq nukissaqartigissanersut kampit tamaat ingerlanerani ukua Miakkut Kiortaaqqallu paaritinnerini. Aap. Ajunngivissumik pressertaraluarpaat inali qanippallaaleraangamik, tiguteqqajaaleraangamik tempo sukkassuseq taanna katattoortaramikku. Hanna takoqqipparput. Mia Egede Rasmussen nukimigut nukittunerugaluartoq Hannap sukkassutsini atorluarpaa uani. Hanna Stenholm Petersen isertitami aappaa. Aajuku ingerlaannaq takuarput team timeoutimik qinnuteqarput. Nalunanngitsumik isumaqatigiissutit nutaat atuutilertussat atuutusaalaariartigit. Hanna Stenholm. De angreb, hvor vi får kørt den igennem. Vi kommer til nogle fine skud. Vi skal ikke lade os stresse af det der. Det kan godt være, at de går to frem, men så har vi bare endnu mere plads hernede. Sus kommer lige en tur. Irene over på højre. Når I kommer igennem, kig nu på målmanden. Det er det her. Det er det her. Op eller under benene. Ikke også? Spring igennem, okay? Ja. I har så meget springstyrke. Ja. Tro nu på det, på den bredde. Jeg har sagt det hele året. Bredde på, flyv igennem. De kan ikke holde os dernede alligevel. Og så skal vi fandme op noget mere. Kom nu, videre her. Vi ligner nogen, der er til begravelse derinde. Kom der. Uani tusaavarput K-33 sungiusaasuata taanna tassa eqqartorpaa saassusseriaasissaq taanna U20 GSS-it isumaqatigiissutertik massakkut tikillugu iluatsilluaqqagaat taamaattumik team timeoutipallattariaqartutut misigisimavoq K-33 sungiusaasuat. Taamaappoq taava aamma ukua isertitserialernermi uppereqquaat taavalu arsaq pareqqaalaarpullu målmand isigalugu iliuuseqarnerani qulaanut ammullu taakkartuappaluppoq isertitseriarfissaani. Taamatut ingerlaannassappata Kimmi unammineq pissanganarseriaannaavoq U20-llu arlaatigut siuariataassappata. Taamaappoq aamma eqqarsartaatsikkut unammillernartarami taamatut presseqarnikkut illugiinni aamma taanna soorunami takussaassaaq, GSS U20 arlaatigut siuariasaassaguni aamma tassaniippoq eqqarsartaatsikkut presseqarsinnaaneq. Piortaaq Ingemann Geisler. Isertittugalu. K-33 målmand Anthony Sivertsen, isertitsivoq nummer 10, Gerda Ingemann. Uani assersueriaasertik aamma allannguumisimavaat Gerda bakkimut pisimavoq, Mia qeqqani assersueqataalersimalluni, Irina isuani assersuisutut inissisimalluni. Uani immaqa Sukkasuumik ukua takkuttartut pinaveersaartinniarlugit iliuuseqarput. K-33-kkut assersueriaaseq assut nukittusaraluarpoq kisianni uani U20 GSS arsartariaasertik upperalugu suli taanna arsaq ingerlaarteqattaarlugu iluatsittarpaat. Hanna straffissaaq. Oj. Målit napasua eqquinnarlugu. Aamma uani Kimmi upperisariaqarpaat, unamminerit kingulliit takuagut U20 GSS-ikkut målinngitsooqattaallattaasartut. Uani målit tamangajalluinnaasa isertittariaqartassavaat. Aap. Borna Motzfeldt isertitaasa pingajussaat. Imaat, tassa taamaappoq aamma, soorunami uku inuusuttut inersimasunit peqataanertik arlaatigut immaqa presseqalaartutut misigisimaneq taanna misigisimassavaat. Taamaakkaluartoq immaqa siunissaq eqqarsaatigalugu assut misilittakkatigut siunissamilu atorluarsinnaasaminnut unammersuarneq pissarsiaqaatigissallugu. Assut ammaariaatsit atortagaat. Hannap uani uterteqqinnera takussavarput, salloqittaaramiuk Mia. Kiortaaraq tigullugu taava ingerlateqqipallallugu ajornanngitsuararsuarmik taama isertitsipput. Aap. Taakku arsaqatigiit marluk immaqa eqqaasinnaavarput. Pisuttaleramilli immaqa assammik arsaqatigiittalernikuupput. Taamaattumik immaqa imminut atasi nalunngilluartutut arsariaaseqartarput. Assut imminut sungiusamarpasittarput. Aap. Taamatut taava uani sungiusaasutut ikiortitut inissisimasoq Arsugaq Broberg uppernarualuaqisumik piareersimannginnami seeqqumigut ippigisaqartarnini pillugu. Taakkunani aamma silataaniittuulluarsinnaasutut nalunngeriigarput. Ui. Straffe. Hanna uani neriuppunga uterteqqinnera takussagipput. Siullermik saamimmut sannguvoq massakkut talerpimmut aallarluni tunivaa terneqeqqaniittoq. Tassa imaappoq. Sannguffissaq, finterfissaq ataasiinnaq atorneq ajorpaa, tulleriiaallugit finteqattaarpoq. Najaaraq Heilmann. Isertillugu. Tassa taanna Hannap una eqqaaqqilaaraanni. Assersuisunut assut taava nalornissaa Hanna sumut aallariassanersoq. Aap. Tulleriiaallugit sannguffigisarpai taamatut. Tassani forsvari silatusaarnikkut immaqa allatut iliuuseqarsinnaapput immaqa tulanngavallaarnatik taavalu immaqa skråstilling allallu piareersimaffiginerullugit. K-33. Nummer 21. Maria Grube. Isertaa siulleq. Maria Grube. Aana takoqqipparput. Minutsit 16 sinnilaarlugit ingerlareerneranni unammineq assut naligiiffiuvoq. Taamaappoq. Tassani oqarsinnaavugut GSS ukua U20 sassassillutik assersuutitaat aamma imatut assoroorfiginagu assersuiffigivaat. Kiortaaraq Ingemann. Tassa K-33 aamma arlaleriarluni målip napasua sannerutaalu eqquinnarpaat. Aap. Tassani takuarput aamma Kiortaaqqat misilittagartunngiminni uku inuusuttuaqqat tunioraariaaseq ingerlattaqattaagaanni siuariasaarluni arsaarsisoq. Uani susoqanngilaq, ajatsikkunaraluarpoq kisianni dommeri nallerpaa. Takussavarput K-33 qanoq ammariaaseqassanersoq Bornholmsfelt. Saama killinganut. Susanne Bock Sporsheim. Isertitami aappassaat. Unammineq kingulleq K-33-kkut assut assersuilluaramik. Ullumikkut taanna fire qeqqaniittut sisamat taakkua iluatsinneq ajuleqqavaat putoqquttaarput ukua U20 GSS-ikkut. Aap. Uani unammiffiusumi nalunaaqutaqarsuaq imaluunniit piffissami una kisitsisoq ullumikkut ajornartorsiutaallattaagami. Takanani dommeri imaluunniit tiitaagamik nakkutilliisoq, dommerinut nakkutilliisoq Jørgen Svane tigummiarpaa piffissami qanoq taasarpaat, digitaliunngitsoq una analogi, qangatoortoq. Aap, qangatoortoq. Taanna piffissaq tamaat malinnaaffiginnaavikkamiuk takussavarput qanoq aaqqiiumaarnersoq, imaassinnaavoq inersuarmi una nalunaaqutaq atorsinnaajunnaarallartoraasiit. Taanna ullumi paasivarput aqagu unammiffik aallartitsinnagu arlaannik iliuuseqarfigineqarniartoq. Uani aamma pissanganassaaq Mia, K-33-minngaanneersoq imaluunniit Kiortaaraq. Anippata qasuersaartitaallutik qasuunanngikkaluartut. Isertoq aamma taama siuarfigeqqaannassaneraat imaluunniit tulaallassanersut. Aap. Tassani isumaqatigiissutit qanoq ikkumaarnerput. K-33 eqqaalaassagutsigu assersueriaatsiminik pisariaqartippaat, ukua silataanni sukkasuumik aggertut iliuuseqarfiginissaat. Tassanilu qanoq allanngueriaatsimik iluminni aaqqiinissaat aamma pissanganarpoq anden halvlegimi arlaatigut allannguissanersut. Taamaattorli aamma illuatungaani taanna illit eqqaariikkat GSS U20 Kiortaaqqakkut Mialu bænkimut pigaluarpata qanoq iliuuseqassanersut. Arsarnermi allannguisinnaagamik tamakkuaraannguit detaljer tamarmik. Taava taktiskimik iliuuseqarneq aamma iliuuseqapallannissaq illugiinni pisariaqassooq unammineq massakkut taama naligiiffiutigitillugu. Takanani tiitagami aqutsisut allallu qanoq iliuuseqassanerlutik aaqqiiniapallapput. Uani inersuup illuatungaani kissassertarfimmiittoqarami aamma tavlemik. Taanna periarfissatut aamma ammatinnikuugamikku imaassinnaavoq taqqamani uagut takusinnaanngisatsinnik bænkimiilli takuneqarsinnaasoq atorneqarluni unammineq ingerlateqqinneqarumaartoq. Soorlu piariingajalissagunnarsisut. Tikkuartorpasippaat. Aa. Unammisuulluni qasulaarluni una periarfissaq aamma qasuersaarfittut immaqa atorluarneqapallalaarpoq. Taamaappoq. Aamma ippassaq takuarput, unamminerit kingulliit takuarput U20 GSS-ikkut unamminerup naajartornerani nukissaminnik aamma imaat qasulaanerlutillu uniullattaalertut. Aap. Takussavarput uani qanoq paarlakaalluartiginerat. Aap. Taamaalillutik nukissat sipaarlugit. Anna, Ajaavaq. Ajaavaq Heilmann. Tassa taanna pisariaqartitaasa ilaat. Aap. Ungasianinngaanniit mooleriarsinnaaneq amigaatigilaallattaartaramikku. Aap. U21 GSS arfineq-pingasoriartullugit. 8-8. Ja. Ja. Unammineq. 8-8. Uani GSS ataatsimik ikinnerugaluarlutik. Taakku arsartut sassartiginnarniarlugit aalajangiussaqarsimapput. Taanna isumaqatigiissuteq taanna atuinnarpaat. Aap. Imatut immaqa paasinnaavarput Mia Gerdarlu arsarnermi saassussinermi mooleriartikkusunngilaat. Taava uku akueriinnarpaat sinneri mooleriarsinnaasut målmandertillu taava tassuunartaatigut tatigiinnarlugit. Aap. Immaqa chance pitsaanerpaaq taanna, pitsaanerpaasutut isumaqatigiissutinik ilaatissimavaat. Taama nalilersimarpasippaat. Aap. Paatsooqatigiiffeqalaarpoq. Sekundit 15-it suli U20 GSS ikinnerussapput. Aana iserpoq. Takanani unamminermi nakkutilliisoq Jørgen Svane piffissami aqutsinermini. Ulapittorujussuanngussagunarpoq. Aap. Aali Lukassen uani arsaarpaa. Aali Lukassen assut unammersuarneq tamaat isigisagaanni aamma iligiinni aamma takoqqaalaariartigu. Hanna assut sukkasarpoq taama pulagaangami. Aamma iluatsippaa. Nummer 14. Pia Jensen. Uani Hannap sukkassusaa takoqqipparput. Miap arlaleriaq taamatut Mia qaangerpaa. Aap. Susanne Brock Storholm. Isertitami pingajussaat. Uani K-33 saassussinerani takuarput. Immaqa eqqissisimasumik upperiinnarpaat arlaat assersuinerminni uku U20 GSS-ini arlaat kukkujumaartoq, taamaattoq siualaarpat ingerlaannaq putut nassaaralugu taama tarnakilliniit tunivaa. Aap. Tassani pisariaqartippaat aamma utaqqisinnaassuseqarnissaq ila, aap, periarfissaq annerpaaq takkunnissaanut iliuuseqarnissaq. Aviana Johnsen. Tassa sakkortuvoq. Aap. Måli sannerutaa eqqoriarlugu Maja aqqutigalugu isertippaa. Aap. Aviana. Aviana. Tamarmik quleraartarput. Unammineq taama ingerlaannassappat pissanganarniarunarpoq Kimmi. Aap, taamaattuinnarpoq. Jaliina aamma tigoraallattaalaavipput imaat ukua sinaaniit isertitseriarneqartut arlalissuit massakkut tiguai. Tornap. Jaliina 14-iinnarnik ukioqarpoq. Uanilu juniorit Ilulissani unammersuarneranni aamma unammeqataanikuuvoq. Taamatuttaaq aamma Pia Jensen talerpiata tungaani U20-ni arsartoq arsaq tiguaa. Aamma junior inuusuttuaqqani GM-eqataareerluni. Assut ingerlaartikkaangamikku taamatut assut takorannertarput Kimmi. Taamaattuinnarpoq. Sungiusarluarsimarpasippaa taanna arsartariaasertik. Siullermeerlutik U20 GSS siuarput. Kisianni uani oqaloqatigiittariaqarput assersuinerminni una annilaarunarpoq isertitsisoq Maria Grube isertitami pingajussaat. Inuusuttut uku eqqarsartaatsikkut aamma sungiusarlualaavissapput unammineq taama naligiiffiutiginiarpat, qanoq siunissami atorluarumaarsinnaanerannut aamma iluaqutaasinnaalluni. Ja. Uani Aviana Johnsen fløjimi aallartisippaa. Tassani imaassinnaasoq isumaqatigiissimasut pressi saamerlermik aallarteriarlugu Avianami naasassasoq taava Aviana måleriartillugu. Aa. Tassani illuttut isuaniittunik immaqa oqarsinnaavugut nukittunerpaat immaqa ujartorsimavaat. Taanna saamimi måleriarsinnaasoq taakku isuanut ilillugu. Uani aamma K-33 maluginiagassaavoq uippallernaveersaarlutik taamatut arsaq ingerlaterujuinnartarpaat uani aamma takoqqipparput. Aa. Taamaakkaluartoq. Ja, uani atorluarsinnaarpasikkaluarpaa aamma sukkasuumik saassussisinnaanissaq una anniaateqalaarpasikkami K-33 arsartoq ataaseq. Aili Lukassen. Tuteriittuusarami aamma. Assut assorsuaq iligiinnut pingaarutilik inissisimavoq Aili. Nummer 17, Peter Josefsen. Ai. Team timeout. Team timeout. Angumeqqalaarpa, iliuusalaartigu Arnannguaq qanoq oqaaseqassanersoq. Skråstilernerulaarluta Hanna, arsaq taakkununngeqaangat uternasi, initullusi, mattullugu. Naja, ajunngivittumik. Nå. Siuarfigilaaqattaarassuuq taanna. Taava tunniunnissaanut UCG-rinngornerulluni. 6 minut suli assoreqqilaariarluta. Ila, angribimi ajunngivippoq Sikap arsaq toqarnerutilaarlugit, timingin arpannitsinni ajoqutaatinnaveersaarlugu tunnioraalluinnarluta. Hej, aamma! Uani U20 GSS sungiusaasuat eqqaavaa arsarnertik iluarisimaarpaat aamma malinnaagamik målitigut taava una eqqaaginnarpaat ingerlaartilluartarnissaa arsaq saassussineranni. Aap. Uani aamma assersuinermi isorliusuusut marluk Najaararlu Hannalu siumut skråstillingimi taasartagaat sanimut saallutik qummut tunniuteriarneqartunut sillimanerullutik iliuuseqalaassasut taakkartorpaat. Ajunngivissumik pressi ingerlakkaluarpaat Aviana Johnsen. Soorluuna unamminermi aatsaat isertitseriarnermini isertitsinngitsoortoq. Ai. Anisilaanermik kinguneqassasoq tunuaninngaanniit. Ja. Kingusinaartuulaarami. Lulu Kleemann. 20, U20, GSS-imi nummer 11, Lulu Kleemann. Uani takoqqipparput, saassussissapput 4 mod 3 uku tunannga marluk suli paarivaat kiortaaqqakkut. Ponna Motzfeldt isertitami sisamassaat. pinngortitarnerup killinganiittoq inissarsiuttualaarpaa. Tassani immaqa Hannap ilummut ikiornerusimasinnaagaluarpaa taava una silataaninngaanniit, ima sinaaninngaanniit isertitseriartillugu. Aap. Oqartarmata qeqqa matoqqassasoq. Aap. Takussavarput ikinnerullutik qanoq saassusseriaaseqassanersut. Najaaraq Heilmann. Ullumikkut Najaaraq silataaninngaanniit taamatut isertitsillattaarpoq. Aap. Najaaraq isertitseriallaqqeqigami taakkulu atorluaraangamigit aamma arsarnermut sunniuteqarlualertarluni. Nuannerpoq ullumikkut taakkua takussaanerummata. Aana. Soorlu isoonaraluarpoq. Takussavarput uani. Titarneq ilummut qaangernera. Naa, naa. Isinngilaq. Aap. Kalaallit Nunaannimi qaqugu ukua TV-kkut takuteqqinnerit atorneqartalissappat. Taamaappoq. U20 GSS suli ikinnerugamik. Uani immaqa aamma silatusaarneruinnarpoq, frikastimik pissarseriarlutik taamaasillutik. Piffissaq ingerlatillugu. Aap. Saassussipallapput Borna Motzfeldt. Isertitami tallimassaat. Assut K-33-kkut siumut sukkasarput arsaq annaaneqaraangat. Aap. 14-eertillugu tallimassaat isertitsivoq. Kisianni una unammiffiusoq, første halvleg assut naligiiffiusoq oqaatigineqarsinnaavoq. Inuusuttut immaqa annerusumik suli kukkuluttorujussuanngillat ukua sukkavallaamik iliuuseqarnerit eqqaassanngikkaanni taamaattumik. Aana Najaaqqap attunngiinnarpaa. Ja. Ali Lukassen. Ai. Måli uniulaarlugu. 45 sekundit suli. Torrallaavillugu terneq killinganut. Kisiannili Jelina Jakobsen. Jelina. Jelina. Arsartut aamma piffissaq malinnaaffigisinnaannginnamikku uani. Arsartuulluni nalunalaassaaq qaqugu måleriarneq pissanersoq. Taamaappoq. 10 sekunder. Speakeri inersuarmi oqaluttuusup. Straffe. Borna Motzfeldt mianersoqqussummik tuttaavigineqarpoq. K-33 nummer 15, Borna Motzfeldt, mianersoqqussummik. Piffissaliussaq naammasserpallappoq uani isertitseriarneq pereerpat. Maja uani tulanngaannarami. Taamaattoq una tigulluarpaa. Ja. Kisianni taamaakkaluartoq oqarsinnaavugut U20 GSS-ikkut assut tupaallatsitsipput. Aap, taamaappoq. Taktikki iluatsilluarpasippaat første halvleg. Immikkoortup tullia aallartileriarpat maanngaanniit uteqqikkumaarpugut. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanganitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga, pinnguarlunga nuannaravara.